Bwana Yesu asifiwe tena. Ninakupenda mtu wa Mungu na Yesu akubariki sana. Leo natamani kufundisha jambo la msingi sana ambalo litakusaidia katika maisha yako. Kile kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 4 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamchukua Yesu akampandisha juu ya mlima nyikani. Na maandiko yanasema kisha shetani akamjilia Yesu au akamtokea Yesu, akaanza kumwongopea mambo ambayo yeye anayafahamu, lakini Biblia inasema naye Yesu akamshinda shetani na shetani akaondoka mbele za Yesu. Ndugu yangu, nataka kufanya jambo la msingi sana ambalo litakusaidia kwamba katika maisha haya tulionayo hauwezi kumshinda shetani kama hauna Yesu. Hauwezi kumpinga shetani kama hauna Yesu. Hebu angalia mambo haya yanayotokea katika ulimwengu wa sasa. Mambo yanatisha, hayaelezeki. Ni kwa sababu watu hawajakuwa karibu na Kristo. Mpokee Yesu na Mungu atakusaidia, na unapompokea Yesu shetani utamshinda kwenye biashara, kwenye familia, kwenye maisha yako, na shetani hatakuwa na nguvu tena. Yesu atakulinda, atakubariki, atakupigania. Na wapenda watu wote, love you, asante, ubarikiwe na Yesu.